Haukur fékk vestra í heimsókn og þar kom Valdimar Þór Ingimundarson heimamönnum í 1-0 strax á þriðju mínútu og þetta mark skildi liðin að í hálfleiknum. Bæði liði fengu sín færi í síðari hálfleik og 83. mínútu tókst Gunnari Jónasi Hauksinni að jafna metin fyrir vestra með góðu skoti. Arnar Gunnlaugsson þjálfari Víkings var allt annað en sáttur við gang mála og fékk að líta rauða spjaldi hjá dómara leiksins en 1-1 reyndust loka Í Árbænum tók Fylkir á móti KA, þar var staðan markalaus í hálfleik en á 59. mínútu kom Ásgeir Sigurgeirsson KA-mönnum í forystuna. Á 72. mínútu jafnaði Emil Ásmundsson fyrir Fylki og 1-1 voru lokatölur í Árbænum. Á Hlíðarenda tók Valur á móti HK. Þar dró til tíðinda á 11. mínútu þegar Ívar Örn Jónsson reif Jónatan Inga Jónsson niður í vítateig Vals. Víti dæmt og Ívar Örn rekinn af velli með rautt spjald. Gylfi Þór Sigurðsson fór á vítapunktinn og skoraði 1-0 fyrir Val. En þrátt fyrir að vera manni færri tókst HK-ingum að jafna metin á 37. mínútu. Það gerði Atli Þór Jónasson eftir dýr mistök Sigurðar Egils Lárussonar í vörn Vals. Jónatan Ingi Jónsson kom Val svo aftur í forystuna skömmu áður en kom að hálfleik 2-1. Hann skoraði svo þriðja mark Vals á 52. mínútu og Gylfi Þór Sigurðsson bætti svo fjórða markinu við 3 mínútum síðar. Jónatan Ingi skoraði sitt þriðja mark og fimmta mark Vals á 75. mínútu og ótrúlegur 5-1 sigur Vals niðurstaðan á Hlíðarenda. Breiðablik sat í öðru sæti deildarinnar en stjarnan í því sjöunda. Stjörnumenn fengu vítaspyrnu á 39. mínútu og Emil Atlason kom þeim yfir af vítapunktinum. 1-0 og þannig stóð í hálfleik. Viktor Karl Einarsson jafnaði metin fyrir Breiðablik á 50. mínútu og rúmum 20 mínútum síðar var Ísak Snær Þorvaldsson búinn að koma Breiðabliki yfir 2-1. En á 85. mínútu tókst stjörnunu að jafna metin með marki Hauks Arnar Brink. Fleiri urðu mörkin í í baráttunni, þetta fyrir Daniels þessi hálka boltar að stiga á hann og tapar hann á slæmi stað hér Vardic Ingi Þór hittir hann á hægri fótinn, Ingi ennþá með hann finnur Viktor Jónsson, Viktor með skot en Kalmar Klakan er að kasta sig fyrir og Kenny Choppar það ekki það reynsa þetta á línu sofandi háttu í vörninni hjá frömmurum og Viktor Jónsson er að koma þeim yfir hér heimamönnum Skuggulega einn eitthvað neginn á það. Jón Arnar, flott mótakarna. Aron Þórður gerir þetta listilega vel, Luke Rey. Og Luke Rey komin upp að endamörkum og sé skot! Þetta endar í markinu! Það Aron Þórður sem að kemur káringum yfir hér eftir frábæran undirbúning hjá Luke Rey. Já, þetta var virkilega velgjart og þú veist, ef eitthvað þá getur maður sagt að þetta sé verðskuldast.